Salve, gaudio te videre apud saturam lancem, ego sum Irene, linguae latinae magistra, et in ac pellicula tractatura sum argumentum grammaticae latinae. De verbis temporalibus. Sunt enim duo genera verborum temporalium, verba temporalia sunt amare, monere, mittere, gaudere, videre, dormire, sunt enim duo genera verborum temporalium quae bonum est scire. Ea genera sunt verba incoativa et verba frequentativa, sive iterativa. Tibi explicabo quae sint. Ergo verba frequentativa, seu iterativa, ut nomen ipsum declarat, utuntur cum velimus loqui de actione quadam quam iterum iterumque facimus quam repetimus quam iteramus non omnia verba temporalia latina possunt formam iterativam habere sed non nulla possunt tibi feram exempla possum dormire dormire sed possum dormitare si sae pe dormio vel si diu dormio possum dicere aliquid sed possum etiam dictitare id est iterum iterumque eadem dicere possum legere librum aut possum lectitare possum scilicet diu legere vel saepe legere vel iterum iterumque fortasse eundem librum legere vel aliquas tantum paginas legere aves volant sed aves possunt etiam volitare ergo ut vides possumus ex aliquibus verbis temporalibus facere et ficere formam iterativam quo modo eam facimus adiciendo Syllabis itare, ergo dormito, dormo, eh, dormitare, dormire, dormitare, dicere, dictitare, eh, legere, lectitare, et ita porro. Alterum genus verborum sunt verba incoativa. Incoare significat incipere, initium facere alicuius rei. Et verba incoativa, vel per verba incoativa, describimus initium alicuius actionis, vel etiam progressum actionis. Tibi feram exempla. Erubescere significat ruber fieri. Ergo si video nescio virum pulcherrimum specie speciosissimum possum erubescere Si me quid rogant neque responsum scio, possum erubescere. Ergo erubesco differt a rubeo, rubere, nam abemus verbum rubere, et verbum rubescere, vel etiam erubescere, scilicet e colore rubro, quia rubri fimus, vel rubrae fiunt genae nostrae, differt in eo quod rubere significat ruber esse rubescere aut erubescere significat ruber fieri non iam esse sed fieri ergo est initium actionis sive progressus actionis alia exempla est adiectivum senex homo senex, vir senex, femina senex, uh, contrarium scilicet juveni, possumus senex fieri, et scilicet senescimus. Senescere significat senex fieri. Vesperascere significat vesper fieri. Vesper est ultima pars diei, ante noctem, et... Uh, Ea ora illis temporibus diei vesperascit, vesperfit. ut vides, verba in coativa facere possumus addendo syllabam sco. Vesperasco, sive infinito, vesperascere. Alia exempla sunt maturescere. Fructus in arboribus maturant. Et maturi sunt fructus cum eos iam esse possumus cum parati sunt ut edantur sed fructus maturescunt et saepe maturescunt longo temporis spatio non statim maturi fiunt sed maturescunt calidus fieri digitur calesco exempli gratia olla super ignem Posita calescit. Fit calida. Antia est frigida, sed paulatim calescit. Nuc te rogo, suntne tibi nota alia verba frequentativa aut incoativa? Velisne ea ic scribere in commentaris uius pelliculae? Expecto enim responsa tua et utinam tibi utilia sint ea quae explicavi in hac pellicula vale multum